8 cuid a dó. Agus ríis tá mé ag tastanú ag scríomhamach an ceist a ríis. So ex carnatha, luda cathrax, luda sé fiú. Nuair bhí sé scrítamach just díreach an seo, tá mé ag ríis chun an ceist a scríomhamach, mar just tugann sé am dom smuoine faoi cadtá an ceist a gírig. Agus tá mé an highlighting in ever tá ex cothram le luda trí. So in onad ex tá mé ag scríomh lúbín. Okay, agus just carríonn sé sin lomsa éhre sinach. So ex cothram le luda trí. So an seo luda trí carnatha sin luda trí fá luda trí. So bí cuamach meanar sin. Agus luda cahar fá luda trí, luda fá luda sin móda. So that's dóig agus luda sé. So luda trí fá luda trí. So na bracéidí cílíonn sé sin go bhfuil siad ag olrú. Okay, so tá olrú an seo. But ní scríomhmad an ex de gná, ní scríomhmad an olrú sin, mar bímid measca sús le sin. Okay, cadí an olrú agus cadí an athróg ex. So luda trí fá luda trí sin móda dé. Móda dóig luda sé. So né móda dóig sin féhéin. Luda sé sin 15. So sin é orfragra. Feig luc, find the value. So former an luc de sin. Okay.